Vaata, ma kuulutan teile suurt rõõmu, ütles ingel. See oli jõulurõõm. Ja seda rõõmu, rahu ja kindlust soovin ma teile kõigile. Keerulises ajas, pöörlevas maailmas, kramplevates poliitilistes võimuvõitlustes ja ülemäära kasvavas merkantiilsuses ununeb Jeesuslapse lihtne sõnum rahust ja rõõmust sageli ära. Hoidkem seda, siis tuleb ka uus aasta kaunim ja turvalisem. Soovige head oma naabritele, oma lähedastele. Pange käed külge, kus vaja. Õnnistatud head uut aastat.